Plastad, we are standing up. Greetings, good day to all Sierra Leoneans, wherever usay yu de. Dis na di program kɔl Love Salone ɛn Lɛf Bay Dat. Mi we de tɔk to una, mi na Adebayo. Mi pipul dɛn na Salone, tide, di 23 of November 2022. Mi pipul dɛn, tide a gɛt a very important mɛsej fɔ una egen. Ɛn a kin ɔlwez tɛl una se, if wi slip, wi wek, natin nɔ apin, lɛ wi tɛl Papa Gɔd tɛnki. Mi pipul dɛn na Salone, tide a gɛt tri mɛsej fɔ una egen. Wi pɔ mek bɔt, ɛn tu una no se na stori wi de pul. Wi go kɔntinyu fɔ pul di stori we pipul dɛn want fɔ yɛri. Wi go kɔntinyu fɔ se di tin dɛn we pipul dɛn want fɔ no. Ɛn tu una no se na wi gɛt di man dɛn insay di man dɛn man dɛn. Sierra Leoneans, wi muv 2022. Na insay di man dɛn sistɛm, na de wi yon sistɛm de ple. Sierra Leoneans, tide na a brand new day, a brand new Wednesday. Tide, bifo a stat mi mɛsej, a want fɔ tɔk to mi brɔdas ɛn sistas dɛn we de na Germany. Mi mama ɛn mi papa dɛn, anti ɛn ɔnkul dɛn we de na Germany. Ɛni Sierra Leonean we de na Germany fɔ naw, if dɛn dɔn gi yu da lɛta ɔ dɛn invayt yu na Landratsamt, yu gɛt fɔ very, very be careful. Bikɔs tide, wi gɛt a gɔvmɛnt we wikɛd, we atlɛs, we nɔ kia fɔ di pipul dɛn na Sierra Leone. Bikɔs ɔf mɔni, dɛn de sɛl awt wi pipul dɛn de bay de, minit bay minit, awas bay awas. Una rimɛmba, di pipul dɛn na Germany nɔ de kɔmpromayz wit Sierra Leoneans dɛn egen anymore. The reason is, di gɔvmɛnt dɔn tek mɔni ɛn dɛn dɔn gi di ɔda fɔ mek di ɛmbasi isyu laissez-passer dɛn fɔ mek dɛn sɛn wi brɔdas dɛn ɛn sistas dɛn na Sierra Leone. Lɛ una si aw dɛn pipul ya atlɛs, aw dɛn wikɛd. Dɛn mek shɔ se dɛn chialedi we dɛn gɛt, we na SLPP pipul dɛn, dɛn se fɔ mek dɛn pas ɔl di mɛsej to di wan dɛn we de sɔpɔt SLPP, we de fɔ SLPP, fɔ mek dɛn lɛf Germany if dɛn gɛt we fɔ lɛf na Germany, fɔ mek dɛn nɔ fɔl viktim. Una si aw dɛn pipul ya dɛn atlɛs? Una si aw dɛn pipul ya dɛn wikɛd? Una si aw dɛn pipul ya nɔ lɛk Sierra Leone? As a president, yu fɔ biliv in di kɔntri, yu lɔv di kɔntri. Naw yu dɔn kam na Germany, yu dɔn kam tek mɔni, yu dɔn tɛl di ɛmbasi se lɛ dɛn gi laissez-passer dɛn to di German gɔvmɛnt. Ɛn naw laissez-passer dɔn de fɔ ɛvri Sierra Leonean. As dɛn ol yu so, dɛn de isyu laissez-passer. Paspɔt, nɔ paspɔt, as dɛn ol yu so, dɛn de isyu laissez-passer fɔ yu fɔ mek dɛn kɛr yu go. Rayt naw, as a de tɔk to una so, dɛn dɔn sɛn wan ɔf wi brɔda egen na Sierra Leone. Bɔt i dɔn muv kam na Liberia bikɔs ɔf di sityueshɔn we i go mit na Sierra Leone. Ɛn a want fɔ mek ɛvribɔdi no, wi brɔda we na Chris, we dɛn bin ritɔn, at the end of the day, na Brussels, i pwɛl in paspɔt, dɛn ritɔn am bak na Germany, we mek tide as a de tɔk to una, i de na prizin. A want fɔ mek una no se dis na never return. Di gɔvmɛnt dɔn ɔda di ɛmbasi fɔ isyu laissez-passer dɛn fɔ wi brɔda ɛn sista dɛn fɔ mek dɛn ritɔn dɛn. So ɛvribɔdi fɔ vigilant, ɛvribɔdi fɔ pe atɛnshɔn, ɛvribɔdi fɔ fokɔs. Mi yon advays, if yu gɛt we fɔ kɔmɔt na Germany, kɔmɔt de. If yu fil se Germany na de yu dɛstini de, lɛf de. Bɔt also egen, di third, una gɛt fɔ kɔmɔt awt fɔ dɛmɔnstret agens dis ol tin. Bikɔs if i lɛf to Sierra Leone gɔvmɛnt, dɛn dɔn du wetin fɔ du dɔn. Naw di onli tin naw, na onli Gɔd gɛt fɔ sev wi naw. Na onli Gɔd gɛt fɔ sev una. Na onli Gɔd gɛt fɔ fri una frɔm dis prɔblɛm. Wetin dɛn nid frɔm di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, dɛn dɔn gɛt am dɔn. So fɔ ɛni Sierra Leonean naw we de na Germany we nɔ gɛt status, be very be careful, be vigilant, ɛn no se una nɔ sidɔm yanda rayt naw wit pis. A want fɔ mek una no dis. Ɛn lɛ wi di Sierra Leoneans dɛn, wi go kɔntinyu fɔ pre fɔ una. Lɛ Gɔd gayd una de. Lɛ Gɔd protɛkt una de. Lɛ Gɔd fɛn we when there is no way. Dat na wi prayas we wi gɛt fɔ una. Wi nɔ gɛt ɛnitin fɔ ɔfa pas prayas, ɛn lɛ Gɔd sev una frɔm dis sityueshɔn. Tide, di fɔs mɛsej we a want fɔ gi to Sierra Leoneans, a want fɔ mek pipul dɛn wach ɛn si di we ɛn manners aw dis gɔvmɛnt de biev to di pipul ɔf Sierra Leone. Na in mek a kin ɔlwez de tɛl ɛnibɔdi, we yu de fɛt sɔmbɔdi, fɛt am lɛ yu nɔ gɛt ake. Mi na ake a de fred na dis wɔl. Na Dadi Gɔd a de fred na dis wɔl. Na Dadi Gɔd. A nɔ gɛt natin fɔ ayd na dis wɔl. A nɔ gɛt nɔbɔdi we a fɔ imprɛs. Di onli pɔsin we a fɔ imprɛs na Dadi Gɔd, bikɔs na in gɛt mi dɛstini. Natin nɔ de na dis wɔl we mɔtalman de du we Dadi Gɔd nɔ no, we Dadi Gɔd nɔ sabi, we Dadi Gɔd nɔ ɔndastand. Na in mek Dadi Gɔd gi wi fayv sɛnsis fɔ tink ɛn no wetin fɔ du. I go wek yu na mɔnin, dɛn i lɛf gi yu di rɛst fɔ lɛ yu tink ɛn no wetin fɔ du, fɔ lɛ yu no wetin na bad ɛn gud. Na in mek i briŋ kam di Baybul ɛn di Quran. I briŋ kam prɔfɛt dɛn. I briŋ kam imams dɛn, sheikh dɛn, fɔ prich di wɔd ɔf Gɔd, fɔ mek pipul dɛn ɔndastand ɛn no wetin na bad ɛn gud. If yu chuz fɔ du bad, Gɔd go ol yu rispɔnsibul. Yu chuz fɔ du gud, Gɔd go pe yu di bɛnifit. Ɛn a want fɔ mek ɛvri Sierra Leonean pe atɛnshɔn. When you fight a fight for your people the right way, Gɔd de ɔlwez briŋ kam protɛkshɔn fɔ yu. Gɔd de ɔlwez briŋ kam gaydans fɔ yu. Na in mek ɛni we na we, there are certain things dɛn de we de kam na yu layf na blɛsin. There are certain disgrace dɛn de we de kam na yu layf na blɛsin. Na in mek a ɔlwez de tɛl ɛvri Sierra Leonean, aksɛpt yu past, ɛn Gɔd go blɛs yu fyuchɔ. Di ugly, di bad, di ugly, aksɛpt am. Na yu past mek yu bi udat yu bi. Bɔt mɛni pipul tide, dɛn past na di gud pat ɔf di past dɛn want lɛ dɛn tɔk. We dɛn tɔk di bad pat, dɛn de gɛt annoyed. Bɔt dɛn fɔgɛt se na ɔl those things mixed together, pat ɔf di jɔni fɔ mek yu bi udat yu bi so tide. Sɔmbɔdi go se, wetin Adebayor want fɔ tɔk? Sidɔm ɛn lisin ɛn lan frɔm wetin a de se tide. Naw, wi ɔl ɔndastand wetin de apin na Sierra Leone. Aw di prɛsidɛnt dɔn mɔsul ɔl di pɔlitikal pati dɛn. I fil se nɔbɔdi nɔ fɔ stand agens am. Ɛn sɔmbɔdi we di PPRC bɔs dɔn se i nɔ de fred kɔmpitishɔn. Ɛn sɔmbɔdi we Abdoulaye Bangura dɔn tɔk se i nɔ de fred ilɛkshɔn. Bɔt tide, i de yuz Abdoulaye Bangura fɔ mɔsul, i de yuz di kɔt fɔ mɔsul ɔl di pɔlitikal pati dɛn. If yu no se yu nɔ de fred ilɛkshɔn, alaw lɛ ɛvritin go ɔn ɔn di prosɛs. Bɔt tide, na in mek we a de kɔs Kandeh Yumkella in mama in bɔmbɔm, pipul dɛn nɔ de ɔndastand. Bɔt tank Gɔd, Sierra Leoneans dɛn dɔn ɔndastand di rizin way a de kɔs Kandeh Yumkella in mama in kɔnk. Dis na wan ɔf di most dangerous mɔtalman dis pan pɔlitiks. Na wan ɔf di most alaki ɛn ipokrit pɔlitishan dis we Sierra Leone dɔn ɛva prodyus. Dis bastad pikin na yuslɛs dɔg dis. Naw tide as a de tɔk to una, dɛn no se ɛvribɔdi in atɛnshɔn de tide na kɔt bikɔs ɔf di APC jɔjmɛnt we dɛn gɛt tide na kɔt. Tide, fisha de blɔf wit fem. A simpul, simpul jɔjmɛnt, na in fisha de mek lɛk se na big, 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 big tin tide, we di wan ol wɔl fɔ pe atɛnshɔn pan am. Bɔt da fem we i de luk fɔ, i go gɛt am. Naw wetin di SLPP du? Dɛn de se A, dɛn tɔn am to B. SLPP, Maada Bio jɔs fil se wi ɔl na mɛnde dɛn. Bikɔs naw Maada Bio dɔn klarifay to wi se mɛnde dɛn na di most styupid ɛn alaki pipul dɛn na da kɔntri de. Nɔto dɛn ɔl, Nɔ gɛt mi rɔng, but this is the fact, the way and manners aw Maada Bio de misbiev to di Mɛnde dɛm. I fil se wi ɔl na Mɛnde dɛm. Bɔt a de kam da say de fɔ analayz am, lɛ di kɔmɔn Mɛnde man lɛ i ɔndastand se nɔto disrɛspɛkt a de bring kam to dɛm. Bɔt wan tin a wan lɛ dɛn sabi tide, Maada Bio na di most disrespectful mɔtalman na da kɔntri. I de piti Sierra Leonean dɛm de bay de, minit bay minit. I de mɔlɛst Sierra Leonean dɛm de bay de, minit bay minit, sɛkɔnd bay sɛkɔnd, i de mɔlɛst wi. Tide, bikɔs ɛvribɔdi in atɛnshɔn de na kɔt tide, naw wetin dɛn du? Dɛn dɔn kɔl fɔ di PR sistɛm na palimɛnt. Naw dɛn de kɔl di, a nɔ no, dɛn de kam relegate di PR sistɛm tide na palimɛnt. Way dɛn du so? Bikɔs China dɔn go ECOWAS. China nɔ bin want fɔ go ECOWAS bikɔs ɔf dis PR sistɛm. Di spika, we na wan ɔf di most alaki, yuslɛs dɔg, bastad pikin, mami bɔmbɔ, we na Abbas Bundu. Dɛn tɔk am se nɔto naw dɛn de kam ɔp wit am, ɛn dɛn nɔ gɛt fɔ kam ɔp wit dis PR sistɛm igen na palimɛnt. China grap, i dɔn go ECOWAS. Naw, bikɔs ɔf China dɔn grap, i dɔn go ECOWAS, di sɛkɔn pɔsin we gɛt mɔ ɛkspiriɛns igen, we na I.B. Kargbo, dɛn no se i nɔ wɛl. So naw, tide, dɛn de bring kam fɔ kam relegate di PR sistɛm. Dɛn de kam stat fɔ dibet ɛn tɔk bɔt am tide na palimɛnt bikɔs ɔf China nɔ de. Una si aw dɛn pipul ya dishɔnɛst? Una si aw dɛn pipul ya alaki? Bɔt wan tin we mi no, we a sabi, a wan lɛ ɛvribɔdi pe atɛnshɔn tide na palimɛnt igen. A wan lɛ ɛvribɔdi fokɔs tide na palimɛnt. Ɛn a wan lɛ ɛvribɔdi no se wan tin we a api fɔ, i nɔ pɔsibul. Ɛnitin we na kɔnstityushɔn, na 2/3 majɔriti. A lɛk di chif dɛm, di bastad pikin chif dɛm, di C4C, di NGC, dɛn ɔl vot fɔ dis PR sistɛm. Dɛn nid pipul dɛm frɔm di APC. A want fɔ mek am klia. I nɔ pɔsibul fɔ mek dɛn gɛt 2/3 majɔriti. Na in mek mi at, a nɔ de ɛngat fɔ da say de. I nɔ mata wetin dɛn want fɔ du. SLPP ɔlwez rɛdi fɔ sɛt prisidɛnt. Ɛn ɔl dɛn prisidɛnt ya we dɛn de sɛt so tide, a want fɔ mek dɛn no se wi di pipul dɛm, wi sabi am, wi no am. Wetin kamɛra rikɔd, na in vidio de sho. Tide, dɛn de na palimɛnt tide fɔ tɔk bɔt dis PR sistɛm. Bɔt a want fɔ tɔk to di APC ɔnarebul dɛm. Lɛ dɛn stand fam agens dis PR sistɛm. Bikɔs di SLPP palimɛnterian dɛm, they are the most useless parliamentarian dɛm. Naw, Kandeh Yumkella tek in mama in bombo naw, i de go na palimɛnt naw. Di tɛm dɛn we siriɔs ishu dɛm bin de, i tek in mama in bombo, i se i de mun fɔ in alaki bastad pikin yaya gyal we day. Dis bastad pikin nɔ tek di kɔntri siriɔs. Dis bastad pikin nɔ ɛva tek Sierra Leone siriɔs. I fil se aw i kin gɛt fri mɔni na Sierra Leone, go tɔn na UNIDO, sɛn am na UNIDO, go it fri mɔni, kam. Dɛn fil se Sierra Leone pipul dɛm na styupid pipul dɛm, wi kres. Dɛn de se Sierra Leone, na wi de manifakchɔ kres. Bɔt to mi mami ɛn Gɔd, wi go tɛl una se nɔto wi de manifakchɔ kres. Na una mama ɛn papa dɛn, na dɛn de manifakchɔ kres. Naw i de bifo, i de biɛn fɔ sɔpɔt di PR sistɛm bikɔs i want fɔ bi vays prɛsidɛnt to Maada Bio. Bɔt na bikɔs Gɔd dɔn rɛdi fɔ pɔnish am. Gɔd nɔ rɛdi fɔ mek i gɛt bi ɛnibɔdi igen na da kɔntri, ɛn i nɔ gɛt fɔ go palimɛnt igen bikɔs di pipul dɛm na Kambia, dɛn nɔ styupid igen ɛnimɔ. Frɔm we Kandeh Yumkella bi palimɛnterian, wetin i du fɔ dɛm na Kambia? Natin. Wetin i du fɔ dɛm na Keerom? Natin. Dis bastad pikin tide de sɔpɔt PR sistɛm. Na mek we a de kɔs in mama in bombo. A kin si sɔm pipul dɛm we gɛt dada bikɔs nɔto drɛd dɛn gɛt. Dɛn kin kam tek rispɔns. Bɔt if mi a nɔ gɛt chans fɔ dɛm, dɛn na prɔpa kresman dɛm. Bikɔs a wan tɔk to sɔmbɔdi we wɛl. Mi, ɛnibɔdi we kres, a nɔ de tɔk to am. Da dada we i gɛt, i nid fɔ go pul am fɔs, bikɔs if i pul in dada, i de gɛt smɔl sɛns. Nɔto ɔlman dada fit. Na kɔmidian. Na mek ɔlso una si am, i de drɛs lɛk uman. So mi, a nɔ de diskɔs wit dɛn pipul dɛm de. A de diskɔs to in bɔs, we na in de sɔpɔt, we na di bastad pikin, yuslɛs dɔg Kandeh Yumkella. Tide, dis bastad pikin na di sem alaki dɔg dis we mek dɛn go pas 1 ia state of emergency na da kɔntri. I se dɛn go kam wit di rul dɛm leta. I alaw Maada Bio pas 1 ia state of emergency na da kɔntri. Naw tide, dis is di tin we de go apin tide na palimɛnt. Rayt? Kandeh Yumkella of all people sidɔm, de tɔk, de sɔpɔt dis PR sistɛm. Na in de biɛn di sin. Na in de ɔpret biɛn di sin. Ɛn na in gi Maada Bio kɔnfidɛns. Lɛ Maada Bio kam wit am. I de pas biɛn ɔnarebul dɛm, fɔ brayb dɛm, fɔ tɔk to dɛm. Dis bastad pikin Kandeh Yumkella. So a wan lɛ ɛvribɔdi pe atɛnshɔn. Bɔt wan tin we mi no na ya, ɛnitin we na 2/3 majɔriti, i nɔ pɔsibul fɔ mek dɛn pas am. Bɔt lɛ wi wach dɛm. Lɛ wi si if dɛn go fos am. Lɛ wi wach dɛm. Lɛ wi si if dɛn go bay fos am pan pipul dɛm. Ɛn egen, a wan lɛ di kɔntri, lɛ ɛvribɔdi ɔndastand wan tin na ya. Sɔntɛm dis ilɛkshɔn, Mohamed Konneh nɔto in gɛt fɔ bi di kɔmishɔna. Nɔ de go nɔmɔ. Bikɔs we APC de gɛt dɛn flag biara, we di pɔlitikal pati dɛm, dɛn ɔl de gɛt dɛn flag biara dɛm. A swɛ to Gɔd, na di tɛm unasɛf de ɔndastand di langwej we Adebayor de tɔk so tide. Na in mek wan tin we a lɛk APC fɔ, ɛvritin we dɛn de du, dɛn want fɔ gɛt sɔntin we dɛn de jɔstifay. Na in mek di pati kɔmand, dɛn tɔk to Chernor, lɛ Chernor rayt lɛta. I dɔn rayt lɛta to NEC. Se dɛn nid di forensic audit ripɔt. Dɛn nid am. Bikɔs di rizin is, we APC gɛt fɔ gɛt di ɛgzɛkyutiv, that was the first thing. Na NEC na di prɔblɛm. Na NEC di prɔblɛm. Dɔn te na de di wa de stat. Ɛn if Maada Bio du ɛnitin we i fil se i want fɔ du fɔ dile dis ilɛkshɔn, wan tin we wi di pipul ɔf Sierra Leone no, Epril 4, Maada Bio is no more president again, no more. Di onli tin we go mek i bi kiateka we di ilɛkshɔn de go ɔn smut te 2023, Jun 24, wi fɔkɔf am. Na in mek fɔ ɛnitin we Maada Bio du, a wan lɛ ɛvribɔdi pe atɛnshɔn ɛn fokɔs. Wi nɔ de ɛnkɔrej am af pan natin. Una no way? Sɔm pipul kin se, if Adebayor nɔ bin de, aw mɛni tawzins ɔf pipul dɛn fɔ dɔn day? Sɔntɛm tide Sierra Leone fɔ de pan wa. Wetin ɛn wetin fɔ bin dɔn apin? Dis na di sem tin naw tide. If Mohamed Konneh dɛn nɔ bin du dis alaki tin fɔ distɔb pipul dɛm, na imajin na 2 wiks dɛn gi ɛvribɔdi fɔ rɛjista. 2 wiks. Na dɛn gi ɛvribɔdi fɔ rɛjista. Wi gɛt 3,000,600 pipul dɛn we rɛjista. Imajin if Mohamed Konneh nɔ, imajin na 2 wiks dɛn gi pipul dɛn fɔ rɛjista o. Imajin if dɛn bin alaw pipul dɛn fɔ rɛjista 1 mɔnt. Lɛk aw dɛn du am 2018, afta di 1 mɔnt, dɛn gi 15 dez ɛkstra. 2 wiks na in dɛn gi, 6 wiks na in ɛvribɔdi tek. Yet stil, na 2,600,000 pipul dɛn na dɛn rɛjista. Imajin if dɛn bin gi 6 wik, ɔ imajin if dɛn bin gi 1 mɔnt to ɛvribɔdi fɔ rɛjista. Dɛn dɛn alaw di fɔs tɛm vota dɛn gbɛn, dɛn alaw ɛvribɔdi fɔ rɛjista. Dis rɛjistreshɔn fɔ dɔn gɛt pas 5 milyɔn pipul we fɔ rɛjista. Bikɔs una no way? Pipul dɛn fɛd ɔp, pipul dɛn tayad, rayt? Aw pipul dɛn pripia na Nigeria, na so pipul dɛn pripia, dɛn ova pripia na Sierra Leone. So imajin if ɔl dis rɔbish nɔ bin tek ples. Wit ɔl dis rɔbish, pipul dɛn sɔprɛs, wi ebul fɔ gɛt 3,600,000 pipul dɛn we rɛjista. Di ol kɔntri. So yu imajin naw if dɛn bin alaw di ful prosɛs, dɛn nɔ bin du ristrikshɔn, dɛn nɔ bin du ɔl dis tin, aw mɛni pipul dɛn fɔ bin rɛjista? Bɔt yet stil, pipul kɔmɔt wit nɔmba. Yet stil, pipul dɛn sɔprɛs wit di intimideshɔn, wit ɔl di bad bad lɔ dɛn we dɛn bring kam. Pipul dɛn go awt ɛn rɛjista. Ɛn di pipul dɛn we rɛjista, ivin di tɔnawt pas di 2018 ilɛkshɔns. So dat dɔn tɛl yu aw pipul ditamin. Dat dɔn tɛl yu aw pipul pripia fɔ pul Maada Bio. Na in mek naw wetin dɛn dɔn du? Dɛn kam ridyus 200 ɛn sɔmtin tawzin pipul dɛn frɔm Northwest. Aw yu go go pul Falaba ɛn Kono? Bikɔs di pipul we rɛjista na Kono ɛn Falaba, na 200,000 sɔmtin. Aw yu wan kam pul tu distrikt? Fɔ wetin? Mami bɔmbɔm pɔsin wi gɛt fɔ aksɛpt da wan de. Na mek a wan lɛ ɛvribɔdi go ɛn vɛrifay. Frɔm tumara, lɛ ɛvribɔdi go. Lɛ una go vɛrifay. Wi de pul swɛ pan dɛn bastad pikin ya. Ɛniwe na we. Rayt? Ivin do we dɛn pul am, 600,000 na in di Northwest bit di Southeast bak. Nɔ se nɔbɔdi nɔ vot fɔ APC na Southeast. Nɔbɔdi nɔ vot fɔ dɛn. Di Northwest, 300,000 vot fɔ Maada Bio. Yɛs, stil APC de stil de win dis ilɛkshɔn bak. Bɔt naw, ɛvribɔdi we rɛjista, ɛvribɔdi we rɛjista fɔ vot fɔ de pat ɔf dis chenj. So da 200,000 sɔmtin, Mami Bɔmbɔm fɔ gɛt fɔ aksɛpt. Mohamed Konneh, yu nɔ de ebul pul da 200,000 pipul dɛn de. A swɛ to Gɔd bak, yu nɔ de pul dɛn. Ɛn wi rɛdi, wi pripia. Dis nɔto APC fɛt dis egen. Na wi di pipul dɛn, na wi de fɛt dis fɛt. Bikɔs wi di Salon pipul dɛn, wi ɔl dɔn pripia, wi ɔl rɛdi. If yu fil se na mek yu de mɔsul pɔlitikal pati dɛn, na mistek o. Na mistek una de mek. Dis tɛm arawnd, ɛvribɔdi dɔn rɛdi, ɛvribɔdi dɔn pripia. Rayt? Na mek una kam, una mɔsul ɛvriwe. Lɛ mi tɛl una sɔmtin, di pipul dɛn na Sierra Leone. This is the time we mek a de tɛl una se wi de na di krɔsrod. 2023 na year of justifying if wi rɛdi fɔ bɛtɛ ɔ wi rɛdi fɔ alaki. Yu sabi we yu go tek da gbangba rɔm, da Total Pack we yu go drink, tek am, aw i de bita yu fes. We i de bita yu fes, yu no wetin di tin de tɛl yu? Yu kam fɔ bɛtɛ? Yu se nɔ. A kam fɔ alaki. This is the question we yu tek am. Na da kwɛstyɔn, na da tin de di tin de tɛl yu. Bikɔs lɛ mi tɛl una, una no wetman dɛn de, we dɛn de ɛp una, dɛn una nɔ want fɔ ɛp una, se dɛn de lɛf una lɛ una sɔfa. Dis wan gren opportunity we wi gɛt, we di intanashɔnal kɔmyuniti dɔn pripia, dɔn rɛdi fɔ ɛp wi, wi fɔ mek yus ɔf am ful. If wi sidɔm, wi mek stupidity pan am, a swɛ to Gɔd, lɛ mi tɛl una sɔmtin, dɛn de lɛf wi gbɛn lɛ wi sɔfa. Na da pen de Somalia de pan fil so tide. Wetman dɛn dɔn ɛp dɛn, dɔn ɛp dɛn, dɔn ɛp dɛn. Dɛn nɔ si yɛ, dɛn dɔn lɛf dɛn. Rayt? There was a time in Gambia when the international community tried fɔ ɛp dɛn. Dɛn nɔ ɛp dɛnsɛf, dɛn lɛf dɛn. We dɛn rɛdi fɔ ɛp dɛnsɛf, una si di intanashɔnal kɔmyuniti, aw dɛn ɛp dɛn. Tide, luk at Gambia tide. No dictatorship nɔ de de egen anymore. So wi as a Sierra Leoneans, na wi fɔ pripia, na wi fɔ rɛdi, lɛk aw di intanashɔnal kɔmyuniti sɛf dɔn rɛdi. Ɛn una no wetin pis di intanashɔnal kɔmyuniti ɔf? Lɛ a gi una dis sikrit tide, lɛ una ɔndastand. Na mi, a nɔ de tɔk lɛk fulman. A nɔ de tɔk bikɔs a want fɔ kam tɔk. A nɔ gɛt nɔbɔdi fɔ pliz na Sierra Leone. Na Papa Gɔd a de pliz ɛn di po pipul dɛn we de sɔfa, we nɔ ebul tɔn tu to fo. Di pipul dɛn na di slɔms dɛn. Di pipul dɛn we tin de tɔf fɔ. These are the people we a de stand fɔ. Una no way? Because when you fight for those people, yu put smayl na dɛn fes, na a blɛsin fɔ yu. When you give happiness to yu pipul dɛn, na blɛsin fɔ yu. We na dis Maada Bio nɔ sabi, i nɔ sabi aw fɔ gi apinɛs to in pipul dɛn. Na gbangba na in i de ɔlwez gi in pipul dɛn. Bitanɛs na in i de ɔlwez gi in pipul dɛn. Na in mek Gɔd de pɔnish am tide. Gɔd de sɔfa am tide. Tide I'm happy. Maada Bio de go na kɔntri, dɛn disam ɔlman, nɔ sojaman nɔ ol gɔn. Dat dɔn tɛl yu se PPP at work. Bikɔs fɔ lɛ yu de nɔ trɔst yu ami, na a big slap to yu to ilɛkshɔn. Yu nɔ trɔst yu polis, na a big slap to yu. So wi, na apinɛs fɔ wi. Jɔs lɛk aw dɛn de se, as i de pen dɛn, i de swit ɔs. As i de swit ɔs, i de pen una. We na dis tɛm de fɔ apin so. There's any way na way, ɛniaw yu tɔn am, na una gɛt fɔ fil dis pen. Naw lɛ mi bɔs dis sikrit fɔ una tide. Wetin bit the imagination of the international community? We dis tin bin de pen di intanashɔnal kɔmyuniti bikɔs wi nɔ bin rɛdi fɔ ɛp wisɛf. Bɔt we wi tinap August 9 and 10, wi stand up to prove the point to the international community. Frɔm da de, na in di pipul dɛn no se, yes, we are ready for change. Wi dɔn rɛdi fɔ di chenj. Ɛn a de tɛl una tide, the endorsement of this change na August 10 we apin. Na in mek dɛn ɛndɔs am, dɛn sayn am ɛvriwe naw na di wɔl. Ɛvribɔdi pripia, ɛvribɔdi rɛdi fɔ dis chenj. Lɛ mi tɛl una wetin bit di imagination of di wetman dɛn. Na ya wi ɔl si dis gɔvmɛnt, di faynans minista, i kam ɛn tɛl wi se, ilɛk tri faynans minista kam, dɛn nɔ go ebul fiks di prɔblɛm in di ikɔnɔmi. Di ikɔnɔmi dɔn shata, dɔn batad. Di faynans minista na di fɔs pɔsin we bigin tɛl wi se dis gɔvmɛnt nɔ de ebul fɔ diliva. Kɔmɔt de. Di bank gɔvna kam openly and apologize to the people of Sierra Leone. I se in sɔri, bɔt i nɔ go ebul fɔ fiks di prɔblɛm. Di prɔblɛm na Sierra Leone, nɔ, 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 i nɔ go ebul fiks am. I se nɔ mata wetin apin, i nɔ go ebul fɔ fiks am. Di third one, afta August 10, di prɛsidɛnt kam ɛn tɛl di international community, nɔto ivin wi dɛn tɛl, se i nɔ go ebul fiks di prɔblɛm na Sierra Leone. I nɔ de ebul protɛkt the people of this country as a president. Na frɔm de di international community se, "O, dis gay nid fɔ go." Bɔt wetin embrace di wetman dɛn fɔ lɛ dis man nɔ fred in Gɔd bak, se dɛn fɔ gi am 5 years. Nɔ mata bia i pas wichman, nɔ mata bia i wikɛd pas Setan. A swɛ bay Gɔd, mata bia i wikɛd pas Setan. Bikɔs there are times Setan sɛf, sɔntɛm dɛn de sɔri fɔ in yon pipul dɛn. At times, i de gi dɛn fridɔm. At times, i de gi dɛn spes. I jɔs lɛk wetin apin bitwin King Pharaoh ɛn Setan. We King Pharaoh dɔn so pawaful, i se in na Gɔd. Setan se, "Wetin? Yu na Gɔd?" I se, "Yɛs." Dɛn at wan tɛm, pipul dɛn we no di Quran, dɛn no wetin a de tɔk. Dɛn sabi wetin a de tɔk. Setan go visit Pharaoh ɛn nɔk. As Pharaoh de se, "Na udat?" Setan de insay. Na in aks Setan se, "Aw yu manej kam insay?" Na in mek Setan se, "Ɛ?" I se, "Mi, a dɔn fred yu frɔm dis wɔl te nɛks wɔl." I se, "Yu se yu na Gɔd. Dɛn yu nɔ no aw mi kam insay yu os. Yu nɔ sabi aw a kam insay yu os. Yu nɔ ɔndastand aw mi kam insay yu os. Dɛn yu se yu na Gɔd." I se, "A dɔn fred yu frɔm dis wɔl te nɛks wɔl." Bɔt na di sem tin de apin so tide bitwin di wetman dɛn ɛn Maada Bio. Maada Bio dɔn tɛl dɛn plen se i nɔ de ebul protɛkt dis kɔntri. Maada Bio dɔn tɛl dɛn plen se i nɔ de ebul protɛkt nɔbɔdi na dis kɔntri. I nɔ de ebul on dis kɔntri. Di faynans minista dɔn kɔnfɛm, di bank gɔvna dɛn ɔl dɔn kam se dɛn dɔn fel dis neshɔn. Dɛn nɔ go ebul rɔn dis kɔntri. In 2019, wi rimɛmba we dɛn go ol mitin, we di chif minista sɛf sɛf i rayt am. Wetin kamɛra rikɔd, na in vidio de sho. I se dɛn dɔn fel di neshɔn fɔ 2 years. Bɔt 2020 na year of deliver. Ɛvri minista, ɛvribɔdi fɔ dɛdiket naw fɔ wok fɔ di kɔntri. Na dɛn de tɔk, na dɛn de wok, na dɛn de du ɔl kayn alakiti. So fɔ mek Maada Bio luk, di international community de luk wi bak, se wi fɔ gi am 5 years. Naw di wetman dɛn wan luk naw se, no, it's like ɛvri kresman na di wɔl na Salone dɛn fɔ kam wit am. Bikɔs una no way? Simpul, Maada Bio jɔs fil se wi ɔl na mɛnde. Bikɔs una no way? Mi mama na Sherbro, bɔt una lɛk tru Sherbro man dɛn wikɛd. No hard feeling to di Sherbro pipul dɛn, but this is the fact a de se na ya. Fɔ lɛ Maada Bio luk egen Sierra Leone, i se wi fɔ gi am 5 years. Maada Bio i wikɛd pas Setan. A swɛ to Gɔd. Bɔt Maada Bio, yu wikɛd pas Setan. Bɔt Adebayor wikɛd pas yu. Mi, a de wich pas yu. A no wetin yu no. Da tin we yu abop pan, na lay da wan de, i nɔ de wok na ya egen anymore. There's no mind game again anymore na ya. Bikɔs di rialiti dɔn sho. A want fɔ tɛl ɛvribɔdi dis. So na in mek di international community de luk at am se, dis gay wikɛd. Dis gay nɔto human being. Dis gay na beast. Naw yu kɛr yu mɔsul, ɔl di pɔlitikal pati dɛn. Yu se yu want fɔ bi unopposed. Yu nɔ sabi pɔlitiks, yu nɔ no pɔlitiks. Sherbro man dɛn wikɛd. Ɛn wi ɔl si dɛn bad bad tin we Maada Bio du tu. Na Sherbro man dɛn stat am na da kɔntri, Albert Margai dɛn. Na dɛn stat am. Maada Bio want fɔ kam akɔmplish am. I nɔ pɔsibul. Mi mama na Sherbro. Bɔt to mi mami ɛn Gɔd, mi, a dɔn fred Sherbro man dɛn na da kɔntri de. Dɛn nɔ gɛt sympathy. Dɛn so wikɛd. Tide, luk aw dɛn yuz Mɛnde man dɛn. Naw i dɔn mek wi dɔn kɔnfam se Mɛnde pipul dɛn styupid. Naw luk wetin i tɛl di pipul dɛn na Kenema. I se 2023 na in de mek Kenema. Naw i dɔn tɛl di Mɛnde pipul dɛn bak se 2023 na in dɛn mek di Lungi Bridge. Can you imagine? Bikɔs nɔto wi de tɛl dɛn tɔk dɛn, na di Mɛnde man dɛn na i de tɔk to. Bikɔs i biliv se di Mɛnde man dɛn rɛdi fɔ day fɔ am. I biliv se di Mɛnde man dɛn rɛdi fɔ vot fɔ am bak. Bikɔs luk aw dɛn de sɔfa, luk aw dɛn de pɛrish. Dɛn nɔ gɛt layf tide. Luk at di bad nem we i dɔn gi di Mɛnde pipul dɛn. Luk at aw i dɔn sɛl awt di Mɛnde dɛn. Ɛn wan tin we mi no we a sabi, APC pati sabi pɔlitiks. Dɛn no pɔlitiks. Dɛn ɔndastand pɔlitiks. Wan ɔf di most alaki, yuslɛs pipul dɛn pan pɔlitiks na Mɛnde pipul dɛn. No hard feelings, but this is the fact a de tɔk na ya. Bikɔs una no way? Temne man dɛn nɔ bin ɛva sɔpɔt Momoh fɔ wan pati stet. Dɛn nɔ bin ɛva sɔpɔt Shaki fɔ wan pati stet. Na udat dɛn sɔpɔt wan pati stet na Sierra Leone? Na Mɛnde man dɛn. Na dɛn vot we dɛn du di rifrɛndɔm, na dɛn vot di ayɛst vot fɔ wan pati stet. Bikɔs una no way? Dɛn nɔ ebul dɛn bɛlɛ. Una no way? Dɛn nɔ ebul bia pɔvati. Una no way? Dɛn nɔ ebul bia staveshɔn. Na mek kwik dɛn sɛl awt. Bɔt ivin Sembeh Pierre, i de na di ket 3 dez, i sɛl awt. Sembeh Pierre sɛl awt bikɔs i nɔ bin ebul in bɛlɛ. Bɔt at the end of the day, na in dɛn gi di prez. Way? Bikɔs na Mɛnde man. Una no se Mɛnde pipul ɔlwez de want tif glori. Una chɛk di istri ɔf Sembeh Pierre, i sɛl awt. Una pruv a de bay rɔng ɔ rayt. Bikɔs mi, a no wetin a de tɔk, a sabi wetin a de tɔk, ɛn a ɔndastand wetin a de tɔk. Imajin APC we sabi pɔlitiks so, if Ernest Koroma na bin wikɛd prɛsidɛnt, i fɔ bay di ol SLPP, na bay i de bay am. I de bay am kash wit mɔni, lɔlɔk wan. Dɛn fɔ sɛl di SLPP gi am. Bikɔs wi ɔl si di John Benjamin dɛn, di prizaydin dɛn, ɔl doz pipul, te to di faynans minista we de so naw, te to Maada Bio na prɛsidɛnt. Ernest Koroma fid am, i klot am, pe osiyɛnt fɔ am. I du ɛvritin. Ernest Koroma gɛt bad nem, dɛn kɔs in mama. Pipul dɛn frɔm SLPP kɔs in mama. Se na in de spɔnsɔ Maada Bio, na in de spɔnsɔ dis alaki dɔg. Bɔt Ernest Koroma, tank Gɔd, di ol wɔl dɔn no se i bin du am bikɔs ɔf humanitarian filin. Se, oke, yu no wat? Dis man dɔn bikɔm ed ɔf stet. Wi nɔ nid fɔ de si wi ed ɔf stet dɛn, pipul we dɔn du sɔntin na da kɔntri we na dignitaries dɛn, dɛn fɔ go dɔŋ. Ernest Koroma sutra Maada Bio. Tide, luk aw i pe am. So di pipul dɛn naw tide, yɛstade, we bin de mɔlɛst Ernest Koroma naw, dɛn dɔn biliv se Ernest Koroma in an nɔ bin ɛva de pan SLPP pɔlitiks. Maada Bio, ivin do i alaki, bɔt na frɔm 2005, i kam bigin fala ɔdinans na di SLPP. Dɛn nɔ ɛnkɔrej am. I kam 2012. Rayt? Egen, i sɔvayv. 2018, i sɔvayv. Rayt? Ernest Koroma alaw fɔ lɛ dɛn pɔlitiks ple. I nɔ intafia, i nɔ put an de. Bɔt jɔs bikɔs i bin de sutra Maada Bio, dɛn akyuz am. We i du am in di fri wil. Imajin di kayn lɔv we dɛn bin lɔv Ernest Koroma na Sierra Leone. Imajin di kayn we aw Ernest Koroma ple pɔlitiks na da kɔntri. In 2012, i pe fɔ ɔl di flag bearers dɛn. In 2012, pe fɔ ɔl di ɔnarebul dɛn, pe fɔ ɔl di mayors dɛn, ɔl di councillors dɛn, i pe fɔ dɛn. I se, "Man dɛmokratik." Dɛn i tɛl di pipul dɛn bak se, "If una biliv se a wok, una vot fɔ mi. If una biliv se a nɔ wok, una nɔ vot fɔ mi." Na mek a se, from the histories of Sierra Leone, Ernest Koroma is the cleanest politician. Lɛ ɛnibɔdi kam ɛn kam chalenj Adebayor. Lɛ ɛnibɔdi kam ɛn kam chalenj Adebayor. Wit di kɔnɛkshɔn we Ernest Koroma bin gɛt, wit di influɛns we Ernest Koroma bin gɛt, ivin do pipul dɛn na Afrika kɔntri, di Alpha Condé dɛn, di Ivory Coast prɛsidɛnt, dɛn advays am se di we dɛn lɔv yu so na da kɔntri, go tɔd tam. I se nɔ. Bikɔs Alpha Condé in muvmɛnt we i tek so fɔ go tɔd tam, dɛn bin want Ernest Koroma fɔ stat am. If nɔbɔdi nɔ ɛva no dis tide, lɛ ɛvribɔdi sabi dis. I se nɔ. Wit di kayn we pipul dɛn push da tin de fɔ am, i se nɔ. Una tɛl mi ba, wetin Ernest Koroma bin want we go push na da palimɛnt, we palimɛnt nɔ go apruv am? Na in bin gɛt di majɔriti na palimɛnt. There's no way. Maada Bio nɔ gɛt no sɛns se i de bay gɔn fɔ kam fɛt. 2012, i se if APC win, i de fɛt. I gɛt maynd du ɛnitin? Na bɔku tɔk, na bongo fot. I se 2007, if Ernest Koroma win, i go ovatro. I tray, usay Kamal lɛda but dɛn de? Akim dɛn, usay dɛn de? Na de dis idiɔt go spak, i krez. Dɛn se we man slap yu, i si am pan yu. Wan bulɛt yu nɔ yɛri. Na Bongo fɔt, na maynd gem Maada Bio ple fɔ lɛ i kam bi prɛsidɛnt tide na Sierra Leone. A wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand. Una no aw mɛni pipul dɛn kɔmɔt na SLPP, transfa na APC? Di Robin Fale dɛn, rayt? Una nem dɛn. Di Usu bɔy dɛn. Una no aw mɛni Mɛnde man dɛn kɔmɔt SLPP kam na APC? If Ernest Koroma bin want fɔ wikɛd SLPP, i de bay di ol SLPP. Bikɔs dɛn rɔtin bɛlɛ, dɛn awn awn, dɛn nɔ biliv fɔ sɔfa. Dɛn nɔ biliv fɔ sɔfa. Ernest Koroma bin dɔn gɛt di ol SLPP na in pɔkit. If i bin want fɔ wikɛd dɛn, i fɔ wikɛd dɛn, bɔt i nɔ du am. Sɔmtɛm if a nɔ vɔys awt dɛn tin dɛn, lɛ di pipul dɛn no, lɛ di pipul dɛn na Salon sabi aw dis man lɔv dis kɔntri, aw dis man cherish dis kɔntri. Tide yu Maada Bio, dɛn nɔ lɛk yu, yu want fɔ mɔsul APC. Nɔbɔdi nɔ lɛk yu na di kɔntri. Na fyu pipul dɛn lɛk yu na di kɔntri. Yu de fɔs fɔ mek pipul dɛn lɛk yu. Yu de fɔs fɔ mek pipul dɛn de wit yu. Bɔt nɔ. So a want fɔ tɛl ɛvri Sierra Leonean, APC no pɔlitiks, dɛn sabi pɔlitiks. Na in mek di SLPP Secretary General, we Fisher mek da disishɔn fɔ disɔlv, we nɔ gɛt di rayt fɔ du am, i se, "E, it's a big problem." Bikɔs yu de imajin di we aw APC sabi pɔlitiks ɛn di we APC gɛt fɔ du am. To mi mama ɛn Gɔd, di ol South East gɛt fɔ sɔpɔt APC bak. Bikɔs dɛn no pɔlitiks, dɛn sabi pɔlitiks, dɛn nɔ de du am in vayolɛns sɛf. Pipul dɛn nɔ go ɔndastand sɛf wetin de apin bikɔs dis di we APC ɔpret. Dɛn sabi pɔlitiks. So if di APC want fɔ bay di ol SLPP, dɛn de bay am. Bɔt nɔ, Ernest Koroma bin biliv in dimɔkrasi. Tide, ɛvribɔdi gɛt fɔ stand ɔp. Wan tin tide a want fɔ tɛl ɛvri Sierra Leonean, ɛvribɔdi gɛt fɔ stand ɔp, ɛvribɔdi fɔ patrɔnayz fɔ dis chenj. And the people of Sierra Leone, we are ready. Ɛn wi de tɛl di intanashɔnal kɔmyuniti, wi pripia ɛn rɛdi. So dɛn nɔ wɔri. Wi pripia ɛn rɛdi. So ɛvribɔdi fɔ gɛt rɛdi ɛn pripia. Ɛn wi pripia. Wi maynd dɛn dɔn med ɔp. Nɔbɔdi nɔ de chenj am. And mind you, di Team A, Team A, na in de win ilɛkshɔn na Sierra Leone. Team A. Lɛ ɛvribɔdi gɛt am na in maynd se if yu nɔ de na Team A, no se yu nɔ de win ilɛkshɔn na Sierra Leone. Ɛn if yu nɔ de na Team A, no se yu nɔ de gɛt pozishɔn no say na da kɔntri de. Bikɔs we yu de Team A, yu fɔ bi credible. We yu de Team A, yu nɔ fɔ bi tifman. Yu nɔ fɔ bi Alakiba sta pikin. A want fɔ mek am klia to ɛvri Sierra Leonean. Tide, di ɔda mɛsej we a want fɔ gi to ɔl di big sɛlibriti dɛn we Salon gɛt as celebrities. This is the time una ɔl fɔ stɛp ɔp. Una si Nigeria, una si Amɛrika. We dɛn rɛdi fɔ pul Trump, di 50 Cent, ɔl di myuzishan dɛn, dɛn ɔl stand ɔp agens Trump. Dɛn nɔ sing agens di sistɛm, bɔt dɛn gɛt dɛn fan base dɛn. Dɛn de go na redio, dɛn de tɔk, dɛn diklia dis, dat, dat, Trump kɔmɔt. 50 Cent, ivin Trump go ɛn brayb am $500,000. Rayt? I tɛl dɛn bak se i tek di mɔni, bɔt i nɔ kampen fɔ am bikɔs i bin de agens di man. I se sɔmbɔdi we no in rayt ɛn sabi in rayt bikɔs yu nɔ fɔ brayb am. If Maada Bio gi yu mɔni, na pat ɔf yu shia. Na da tin de a de bɔt tɔk, pipul dɛn de vɛks. Pɔlitishan gi mi mɔni, na pat ɔf mi shia, bɔt yu nɔ de diktet to mi fɔ du wetin a nɔ fɔ du. A de du wetin mi want fɔ du. Tide, ɔl di big sɛlibriti na da kɔntri dɛn de, sɔm ɔf dɛn ɔl tide, dɛn gɛt di vɔys, dɛn gɛt di pawa fɔ mek chenj. Bɔt tide, dɛn nɔ gɛt maynd kam ɛn tɔk. Dɛn de fred. Wi nɔ want go jel. O, bɔt yu nɔ want go jel, bɔt yu want di pipul dɛn we fɔ go pe fɔ go wach yu sho, lɛ dɛn go jel fɔ yu. Ɔ yu want di pipul dɛn we fɔ go pe, lɛ dɛn kil dɛn. We yu nid dɛn, yu kam klos to dɛn. Naw we di pipul nid una, una ɔl de pan ayd ayd una fes dɛn. Bɛtɛ una de na Facebook de rayt aydul tɔk dɛn. De na Facebook de tɔk alaki tɔk dɛn. Tin dɛn we mata na da kɔntri. Una luk aw di indɔstri de pan day. Una nɔn nɔ de kam ɛn spik. Tide, alaki alaki uman we nɔ sabi klin insɛf, we pas nia na soso manasi smɛl. Fatima distrɔy di ol indɔstri fɔ una. Nɔbɔdi nɔ ebul stand ɔp. Una nɔn nɔ ebul rayz ɔp. Una nɔn nɔ ebul spik. Rayt? Tide wi go jɔs si nɔmɔ ɛniwan pan una kin go, una singa Lakis, dɛn dɔn de flɔp. Ministri dɔn go flɔp. Pipul go bay una kasɛt. Bɔt tide, wia? We una? We dɛn dɔn pipul dɛn de bɔt? Nɔ. A nid fɔ tɔk. Bikɔs una gɛt impakt fɔ ple na da kɔntri. Una gɛt rol fɔ ple. Una ɔl stik una kaka ol, una nɔ de tɔk. Dis na di fakt a de se to una. It's high time una ɔl pul vɔys. Dɛn una ɔl de lɛf di fɛt. Then when we are succeeded in this fight, dɛn na di tɛm sɔm ɔf una wan grap, una wan kam pul chɛst. Ɛn dɛn tɛm dɛn de bang sɔm man in chɛst, se go biɛn. But this is the fact. This is the fact here. Dis tɛm na only few. Ɛn di few dɛnsɛf we de tɔk, dɛn dɔn categorize dɛn. Na APC dɛn de. Ivin do dɛn de se di rayt tin, ivin do dɛn de fɛt di rayt kɔz, una de categorize dɛn se na APC, lɛk aw una categorize Adebayor se na APC a de. Wɛn sɔmbɔdi se sɔntin, una de fɛn sɔntin, so una de kech am. So if a bin de lisin dɛn flo dɛn de naw, lɛk na dɛn flo dɛn de fɔ dɔn kɛri mi awe. It's better we a de mek mi pozishɔn dɛn klia de bay de, minit bay minit. Tide Kema jɔs kɔmɔt nɔmɔ. Mi na di uman dɛn polis. Yɛ, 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 yɛ. Uman dɛn polis. Te Fatima kech yu. Te i kech yu. I dɔn tɛl yu naw se lɛf di pikin dɛn, lɛf di uman dɛn, lɛ dɛn akt blues. Bɔt wetin a wan lɛ dɛn du, na in dɛn fɔ du. Lɛ dɛn go lawless. In fakt, naw di rare biznɛs i dɔn upgrade, na WhatsApp na i de. Sɛn di biznɛs na WhatsApp, yu kɔl, una mit ɔp, yu go pe. Wan tin bɔt Sierra Leone, ɛnitin we wi put an pan, wi de upgrade pan am. We wi put an pan rebel war, na wi gɛt di wɔst. So fɔ ɛnitin we wi put an pan, na wi de gɛt di wɔst. E, welcome, big man, se uman dɛn polis, lɛ Fatima kech yu. Tide go jɔs kam nɔmɔ ɛn si. E, pik dis ston. Ston nɔ. If dɛn kech yu na Pademba Road, Bamba Kayaka. Bɔt yet stil, una gɛt di rayt fɔ kɔmɔt. Una luk aw dɛn bɛr di indɔstri fɔ una. Una nɔ day yet, dɛn dɔn bɛr am. If una day naw, wetin go apin? Rayt? Imajin, Sire di Great dɛn jɔs kɔmɔt nɔmɔ, a fat, ɛn Jah Okat stej dɔn flɔp. Imajin Sire da in big west de fat pan yu, aw yu go fil? Stej dɔn flɔp, bɔt yet stil, bikɔs way? Di kɔntri bin swit, di kɔntri bin nays. Fridɔm de ɛvriwia. Ɛvribɔdi de du wetin i want fɔ du. Rayt? Bɔt tide, look at the industry. Nɔbɔdi, nɔbɔdi, nɔbɔdi nɔ gɛt maynd tɔk. Tide sɔm ɔf dɛn de aks mi kwɛstyɔn. Una nɔ fɔ gɛt prɔblɛm wit mi bikɔs na di fakt a de tɛl una. Una luk na Nigeria. Una no ɔmɔs billions Nigeria de mek, di atist, di indɔstri de mek fɔ Nigeria gɔvmɛnt? Bikɔs dɛn no se they are part of government. Na dɛn de mek tide Nigeria, if Nigeria de gɛt gud nem, na di atist dɛn. Bikɔs na 419 biznɛs dɛn bin no Nigeria fɔ. Bɔt naw, nɔ. Di indɔstri dɔn chenj bɔku tin. Naw, una luk di atist dɛn, dɛn de go O2 Arena. So ustɛm Wizkid bigin sing? Ustɛm Davido bigin sing? Burna Boy. Sɔri. Yu nɔ go ɛva kɔmpia Burna Boy wit ɛni Sierra Leone atist. Nɔto degrade a de degrade dɛn. But this is the fact. Bɔt ɔl dɛn de na social media, na Facebook, dɛn de pul int pan dɛnsɛf. Ɔl dɛn de na Facebook, dɛn de pul int pan dɛnsɛf. Tin dɛn we mata. Dɛn dɔn kil di indɔstri. Frɔm we dɛn bastad pikin ya kam na pawa, una sho mi wan atist we mek successful sho na stadium. Sho mi wan. Una sho mi wan. Tide Emma Stone dɔn bin go ala di kɔz nɔys, sugar medicine. Naw na gbangba mɛrɛsin na in de naw na Salon, i dɔn go sik na Salon. Bɔt yɛstade na in bin de para bulɛt, sing bɔt Adebayor gud du. Wɛl, naw we di rial Adebayor kam, i rɔn. We di rial Adebayor apia, i rɔn. Rayt? Trade, yu no wan tin bɔt dis layf? Una de si di prɔblɛm so, bɔt nɔbɔdi nɔ wan tɔk. E, lɛ a nɔ tɔk, dɛn nɔ kam ol mi. Ɔlso, na wi fɔ tɔk. So una nɔ lɛk wi layf dɛn. Una de ple sef. Bɔt una wet. Wi kip sɔntin fɔ una. Wi, di pipul ɔf Sierra Leone, wi kip sɔntin fɔ una. We gɔvmɛnt dɔn chenj, sɔm ɔf una wan kam siŋ pipul dɛn go stediɔm. Na wi de silɛkt di atis dɛn, na wi de go stediɔm, stediɔm pipul dɛn go de. Bikɔs wi gɛt fɔ aks una kwɛstyɔn se, usay una bin de when we are struggling 5 years? Wetin una dɔn ɛva du? Una ɛva siŋ? Una ɛva mek wi no ɔl di atis dɛn we mek ɛfɔt, we mek smɔl ɛfɔt, wi no dɛn. Bɔt fɔ una we nɔ mek, bikɔs una we sɔpɔt di sistɛm, bɔt una, wan tin we mi biliv na una bigin kɔl bɔks o. Bikɔs wan tin we mi sabi bɔt Salon naw, na ɛni rijim we kam, di wan rijim de go ɛgzayl. We dis rijim kam, dis ɔda rijim de go ɛgzayl. Dat wi dɔn sabi naw. Dat in na fiks. Sɔntɛm bɔks dɛn na 5 ia dɛn tek ɛgzayl. Sɔntɛm una de go, sɔntɛm na 10, 15, 30, sɔntɛm una nɔ de kam Salon te una day, na una ded bɔdi dɛn de kɔnt naw. Rayt? So una we nɔ de dat klos renj, una we nɔ de nia di famili, una we nɔ gɛt aksɛs, we nɔ gɛt visa, we nɔ gɛt Schengen visa, America, we nɔ gɛt atɔl. Una rɛdi fɔ mek bɔks padi naw na Guinea. Una rɛdi fɔ mek man dɛn we de Liberia, Ivory Coast padi naw. At lis dɛn go ebul fɔ lɔj una. Una go de swit. A di day we APC kam na pawa, bɔks kam Salon, una bak swit. Bikɔs di tin na so i gɛt fɔ de naw, na swit kɔl. Na so di tin gɛt fɔ de naw. Naw wi no se naw, bɔku pan una naw, una fɔ de plan naw fɔ go ɛgzayl. Bikɔs lɛ mi tɛl una, ɛnibɔdi we de na da kɔntri de pe fɔ wetin i du. Na mek na wetin yu du na yu de pe. Di inosɛnt nɔ de sɔfa fɔ di wan dɛn we du di bad. I nɔ pɔsibul. Lɛ nɔ Mɛndɛ man nɔ ɛngɛt, lɛ nɔ Sawtistana nɔ ɛngɛt, dɛn nɔ du una natin. Di wan dɛn we du dɛn du, na dɛn. Wi de ol, wi di pipul dɛn, na wi de kɔl fɔ pipul jɔstis. Yu polisman we du bad wok, yu de kam ansa kwɛstyɔn to di pipul dɛn. Yu sojaman we du bad wok, yu go ansa kwɛstyɔn to wi. Yu minista we du bad wok, yu go ansa kwɛstyɔn to wi. Dis nɔto di gɔvmɛnt o, na wi di pipul dɛn, di pipul jɔstis. Bikɔs if wi nɔ stand fɔ jɔstis, to mi mami ɛn Gɔd, Sierra Leone go ɔlwez rimen di Sierra Leone we wi de si so. So a wan lɛ ɛvribɔdi pe atɛnshɔn. A wan lɛ ɛvribɔdi no dis. 2023 is a success year. Nɔto mi yon pawa, by the grace of God Almighty. 2023, wi de gɛt nyu prɛsidɛnt. A no se tide ɛvribɔdi de wet fɔ Fisher in jɔjmɛnt. Naw na dis de fɔ apin naw na palimɛnt. Ɛvribɔdi fɔ no dis, ɛvribɔdi fɔ sabi dis. Bɔt wan tin mi no, PR sistɛm ɔ PR mami bombo, mi a nɔ no mɔ se na two-third majority. Bɔt wi de kam wach ɛn si wetin go apin. Tɛl mi sɔntin. A wan kech filin. Open ya ear, awareness. 2023, kondo go it mama o. Sierra Leoneans, dis na mi mɛsej. Una ste blɛs ɛn Gɔd blɛs Sierra Leone. Any way na way, overtaking is allowed. Akulunkulun ka fita, yɛbɛ na yɛbɛ,